Hey, Chris and Oliver, and then with the One of the One Second Review, so fi Al Films, heddiw mae amser siarad yn dan hwn, The Rhythm Section, ti'n ddeunio sydyn, The Rhythm Section, ffilm newydd action, female-driven action, bwbi newydd hefo Blake Lively ag, neu Blake Lively hyd nod, a Jude Law, lle mae hi wedi gorffan i fyny, mae bywyd wedi cael ei ddinistrio gan i theulu hyd marw mewn, mewn crash awyren, wedi mae'n ffeindio allan a ddim crash oedd o fod ar rwy'n dweud bomb ar y plane, so mae hi'n edrych amdano redemption a revenge ac yn y blaen, a mae Jude Law yn helpu hi. Ok, reit. Yn nôl mewn i liad. Ok, reit. So beth sy'n ddiddorol amdano hwn di? Mae pethau di newid o'n mewn ffordd. Y blynyddoedd yn ôl, pan mae thwm yn dod allan amser yma'r blwyddyn, so mi siwn nawr ag yn y blaen, neu ti am mis Medi, oedd o'ch ti'n gwybod ni am y ffordd y dumping ground oedd o. So fath y blynyddoedd yn ôl, cyn i Jaws dod allan, roedd yr rhan dumping ground sydd yn anodd iawn i rhywun goelio rŵan mewn ffordd, ond roedd yr rhan cael ei weld sa'n neb mynd i sinema'r rhan, mae'n boeth ag yn y blaen, os na'n pwrpas roedd unrhyw ffilm da ddyn ni'n meddwl neu'n perfformio yno fo tan nath bob dim newid. O, dyn ti sbio fatha, mi Chwefror rŵan ag yn y blaen, so ffilm fel Deadpool ag yn y blaen, mae Birds of Prey yn dod rŵan, roedd Black Panther allan yn Chwefror, mae'r rheola ma'n dechrau newid eto am mewn ffordd, ond mae hwn, mae rhythm section yn rhywbeth allan o'r hen oes a hyn adi, mae hwn wedi cael ei dympio yn gyfan gwbl, heb unrhyw gwestiwn o gwbl allan ar yr amser yma, oherwydd mae'r ffilm yn warthus ym mhob ffordd. Problem sy'n ti'n ddim am mor derivative, ti wedi gweld bob dim sydd yn y ffilm yma, ti wedi gweld o blaen mewn ganodd o action films gwahanol da a drwg, ac mewn ffordd mae'r ffaith bod o'n female driven yn ei frifo bo a hynna ydy, mae gen ti Nikita, mae gen ti Hannah a mae gen ti Atomic Blonde a maen nhw i gyd, ond dwi'n gwybod iawn o'n tri ffilm dy hynna, mae'n iawn am deud iddyn nhw'n ddigon yn ffilmiau sydd yn female action driven films, mae hynna wir, ond maen nhw'n dri ffilm hollol anhygol, so even pan ti'n mesur o fyny rybyn heina, mae'n edrych yn waith os rhywbeth nag ydi o. Be dwi'n mynd all, mae'r actorion i gyd yn uffernol, mae'r dialog yn warthus yn efo, dwi ddim yn deall pwy na ddarllen y sgript yma yn unlla pa producer na ddarllen o, pa actor na ddarllen o, mewn ddyn, so be, mae hwn yn dynamic, mae hwn yn mynd i neidio off y sgrin, mae o mor, mor labored, mae o mor warthus, mae'r ffilm just yn mewn financial disaster, critical disaster, mae just yn disaster o ffilm. Disaster. Pwy yw hwn di weld o? Oce, mae dim ond wedi cael barod yn ni we. Oce, reid, diolch yn fawr bob tro, ddolai'n ôl i'r.